Welcome back to Tugga TV. We give thanks, man. I mean, right now it's about 4 to 3 o'clock in the morning, and we just finish edit the movie, so if unu get it today, you understand? So give thanks, you know what I mean? So this movie, it's a life story, so I want to watch it to the end and fully understand it. You know what I mean? Give thanks, you know what I mean? So I want to contact the number on the screen if you want to donate anything to the movement, you know what I mean? So we give thanks to life every day. I want to like, share and subscribe every time. Share to my friends, family member, everybody. So we always a put the best foot forward and a take it straight path. We nah stray from the path we deh pon. You understand? So we just want the younger youths dem follow we footstep and just understand seh you have to just keep the positive part in your life. You understand? So give thanks to the movie. Watch it to the end. Like, share and subscribe. Big up. Weh yuh seh deh, yuh know, 'cause mi nuh like how yuh look so sad, yuh know. Wah happen to yuh? Mi want some money. So which part mi fi get money from? Mi nuh know, yuh a man, yuh must can go out deh go hunt it. Mi hair waan do, mi a want some new clothes and something. Yuh just have mi a lie down every day and nah mind mi. Never seh mi nah mind yuh, yuh know, but mi tell yuh seh things a go tek time. It a go happen. But yuh haffi just wait. It cyaan just happen overnight, so. Mi keep on a wait and nothing nah happen. Mi want some money yah now, man. Yuh need fi go out deh go look some money fi mi. Weh mi go get money from? Anywhere weh yuh deh, try go look it. So yuh a tell mi seh yuh want mi go thief? If a dat yuh haffi go do. Mi need some money. Yuh nuh mean mi nuh good if a dat yuh a tell mi fi do? No, but, babe, listen to mi. Mi hair waan do. Mi nuh have no new clothes. Look pon mi friend dem. Di whole a dem look good and mi just look so. Yeah, nuh worry bout dem. Yuh haffi be yuhself. Yuh cyaan be people. From mi birthday. Through dem happy out, through dem happy and inna big hairstyle, yuh want inna dat too. Of course. Fi yuh time soon come. So mi nuh must look good too. A time a go come when yuh inna it and dem nuh inna it. So just wait pon di day deh. So a so mi must carry on wid mi head? No, mi never tell yuh seh fi carry on wid it. Suppose a morning mi just go out deh and God just bless mi and mi just get a good money. Look here. Yuh haffi just wait. Look here. Mi need some money by a morning, 'cause mi a need fi go tek care a some things. Weh dat deh money a go come by? Mi nah work, yuh know. Mi need some money. And yuh a di man. Dat a another thing too. Yuh haffi go try get a work fi help mi. Look here. A morning yuh try go look some money. A morning mi can get a money. Yuh just a pressure mi so. A nuh pressure, but from when mi nuh see yuh carry no money come in, mi a see a wah happen. Yuh know seh yuh change hairstyle nuff though. Yuh just tek out di hair deh round 2 day ago. Yuh waan put in something new? Mi haffi look good. Yuh think seh mi a mek nobody chat mi bout how mi live wid man a yard and mi look like a mad gyal pon road? Well, a mi and yuh deh yah still. Yuh nah go nowhere, so yuh nuh want no new clothes. Wah yuh mean? Mi need some new underwear and something. Alright, man, nuh bother waan talk bout dat. A morning mi mek yuh get di money. Yuh try mek sure. Wah mi a do something? No. A morning when yuh get di money. So yuh a try tell mi seh, through mi can mek yuh hair do, yuh nah gi mi nothing? Leave mi alone, man. Come here, man. Yuh nuh get it now. Yes. Yeah. Ah, mi soon come do di pipe in deh, man. Nuh seh a word. Alright, yuh ready? Alright, look who mi bredrin come. Blessings, man. Long time mi nuh see I, man. So wah gwaan? Bwoy, mi deh yah a tek a rough life easy, yuh know. How life wid yuh? Bwoy, up and down still, so wah gwaan fi moms? She kinda good, but, yuh know, in some process things will better. So how your moms? Well, yuh know, ladies type dem love dem do dem bullshit and dem foolishness, but mi nuh inna dat, 'cause yuh see mi is a hard working man, but di thing weh mi a try fi seh, yuh know, everywhere mi go, people waan help. And when mi waan help, see dem yah. Dem kick back so. Dem gone. Yeah, 'cause true, dem know seh maybe a work have a likkle money. So dem, yuh know, no, dem want no money nah really come in. Sometimes mek one 5,000, one 2,000, one 3,000. Then when yuh go a supermarket, a one 20,000 bill. It nuh worth it. Bwoy, a supermarket it get dear now, yuh know. Yuh can't go deh not even 20,000. Mi soon buy one fishing line and hook and go catch some fish. 'Cause mi think dat cheaper. Chicken, if yuh nyam chicken, it go done. Can't go buy again. 'Cause $400 a pound now. Yuh can't afford it. Yeah, yuh know. Mi nah eat chicken, yuh know. Yuh know how long mi nuh go a dem lifestyle, if mi tell yuh di truth, a pay baked bean and something. Other bredrin, mi forward to yuh fi beg yuh money still, yuh see mi? Lord Almighty. If yuh nuh have as much as mi ask, anything yuh give mi, mi grateful, yuh see mi? Yuh know, I seh fi tell yuh di truth. 130,000. Yuh know, I seh fi tell yuh di truth. $100 US mi have pon mi. Not even 1,000. Blessed, man a man. Wah gwaan, Yah Bingy? Yeah, yuh know. Run inna some money, yuh know, so just a look fi things fi buy. Mi have a nice woman over here a sing a morning time. Much yuh a sell her for? Look pon mi, Rasta. Mi look like mi want no money. A matter of fact, mi show yuh something. Mi lend mi bredrin a money. Mi look like mi short a money? Oh, respect mi. Mi look like mi short a money? Oh, no, no, it's not, a nuh disrespect. But just go round and buy weh mi want fi buy. No. Yuh also sell? Yuh also sell? No, mi can't sell yuh. But yuh don't want a woman for? It depends. Yuh really woulda sell a woman? Yuh really woulda sell a woman? She stressing. Wah mek yuh think mi a go come ask yuh fi money? A pure nag him a nag mi fi money. Him nah be grateful wid weh mi a give him. Nuh sell yuh woman, rent him. Yuh must pay fi dat cup. How much yuh want rent her from mi? Yuh must pay fi dat cup. How much? Millions. Backside. 1 million. Yuh want fi mi woman fi buy? Yeah, yeah, man, sir. We nuh serious. I can't. No, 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 no. When yuh buy a cup fi a million, dat mean seh yuh buy mi wife fi a billion. No, mi nuh think she follow so much. Yuh pass she left. What? She good. Mi tell yuh. She bounce like a ball. When yuh ready? Mi a sell fi mi one fi three, yuh know, 'cause mi can't buy di problem, yuh know. All right. So yuh come here wid big talk and now yuh back. Mi nah. No, mi nah back. Well, carry girl, where girl, where girl deh? She nuh deh. And she is a so nice one here. I know. How for dat one here? What happen? Wah gwaan? My name is Richie. Trina. Trina. Yeah. Yuh love money? Yeah. Mi have money. Call mi Money. Money. Yeah. Oi, oi, tek yuh backside go in deh so. No, come on. Oi, yuh want money? No, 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 no. Mi nah bother sell my wife. So yuh hear weh mi a seh now? Yuh tek yuh time, boy. So yuh want really come out and be a friend? Yuh see when yuh want money, mommy? Yuh go on inside. When yuh want money, yuh call mi number. 352 Riches. 352 Riches. Come here. Come here. Yuh really come out and a go and stand front a yuh? Yuh see if yuh can give mi one $50 million put down. Mi just mek yuh touch her. And yuh see if yuh can give mi 50 more pon it, mi mek yuh see what colour panty she wear morning time. And yuh see if yuh can give mi another 50, mi mek she tek off her bra. And yuh see another 50? Mi ask her how much yuh value. Mommy! Hello? Hello? How much money yuh think yuh value? Me? Yeah. You can't afford that. Ah, no, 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 listen me. Yuh know Mansa Musa? No. And then mi grandfather. Grandfather. Yeah. Money can't done. Yuh know Andrew Holness? How much money him give yuh? Yuh know Andrew Holness? How much money him give yuh? Him ever give yuh $1 million yet? Yuh know Andrew Holness? Weh yuh do wid $1 million? Mi put it in a business. Which business yuh have? Hair business, lace wig and dem things. Okay, go on in now, baby. Yuh know Andrew Holness? A mi uncle dat. A we run parliament, a we bridge di gap and tek unu money and spend it pon we woman. A wah happen to unu? Eh? My uncle mek sure seh mi get money out a Parliament House. My grandfather sell di most gold in di world. Talk bout dat. Think about dat. When yuh buy gold chain, it come from Africa. Think bout dat. We go up pon di hill up so, when yuh mek up real price, because memba seh, yuh know, We know what yuh girl waan sell pon di bridge fi, yuh know. I can go down deh and go up dem every gyal over bridge. Just di part, just di angle part broke off alone. But we know seh di girls dem over bridge nuh worth it. $1,000 and $2,000, it cheap. Oh, so yuh seh a go on different. Yeah, so mi lend yuh 100 US, so mi a look back one 20 pon it now, yuh know? 20? Yeah, 20 US pon it. Mi nuh want it back inna Jamaica, mi want it inna US. So, mi gonna feel like mi nuh member. Respect fi yuh 100 US, 'cause I fi go get something inna yuh house, 'cause my woman a pressure mi wicked. No, man, no, no woman pressure yuh, man. Yuh better sell dem and yuh rent dem. Like that, mi have to. 'Cause yuh nuh waan work, better yuh seh, "Alright, yuh nah go be mi wife," because only a wife supposed to work. Yuh see, once yuh nah work, yuh a just mi heifer girl. Yuh know dem word deh, heifer girl. Yeah, man. Side girl business. Right. Alright then. Look how yuh link, yuh hear? Yeah, yeah. Ah, respect. Mi a go and go mash up a work, yeah. Why mi can't do it? I'm only my woman now. Hold on, baby, mi a come, yuh know? Hear what yuh a seh. Hurry up now. Yeah. Mi a come hear what yuh a seh. Hold on. Mi a come to yuh. Hurry up, man. Mi waan show yuh something. Woo! Tired, man. But just a look pon di lace wig, it look nice. Mi a wonder if yuh coulda gi mi a money fi mi can buy it. Oh boy. Yuh look nice too, yes. Yeah, mi da really love fi get it. Yuh da really love fi get it? Yeah. And how much it cost? Alright, this not too, this a 119 US. Ah, better yet, make it on, yeah, man. Make it on, make it on. No, man, no, babes, but nuh buy it yet, man. Nuh buy it yet. Di money nuh deh deh yet. But a from weh day mi a ask yuh fi a piece a money and all now? Listen now, listen now, man. When di money is right, mi gi yuh money. But no money nuh deh deh, yuh know. And right now, whole heap a people owe mi. Yuh know somebody owe mi. Everywhere mi go dem work mi, dem nuh gi mi no money. Mi nah mek no money like dat. No, man, yuh haffi go get some form a income fi come gi mi some money. Memba seh mi a work pon di house. Just memba seh mi a work pon di house. So mi haffi go save di money so mi can do weh mi a do. So yuh haffi just understand dat. Mi understand seh yuh a work pon di house, but yuh haffi think bout mi too. Yeah, mi think bout yuh, mi think bout yuh inna mi mind, but mi nuh think bout yuh wid di money, because if di house a complete, then yuh can't think. No, man, no, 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 mi nuh understand weh yuh mean. Memba seh mi hot, yuh know. Memba when yuh pick mi up, mi a hot gyal, yuh know. Yuh haffi keep up, man. Yeah, but memba seh, yuh know, when mi pick yuh up, yuh seh it hot. But memba seh mi mek yuh cool and nice. Yuh haffi look pon dat, because yuh can't stay hot forever, yuh burn up. Mi can't mek mi friend dem see mi a water down so. No, baby love, when yuh water. Even mi nails done, normally dem something mi a get done. Look pon mi nails, how dem pretty. Eh? Because yuh a man, babes. Listen now, natural is the most beautiful thing in the world. Yuh see, before mi pick yuh up, mi did pick up one girl and she did pretty like a money. Di night when mi meet her, mi seh, "Yuh see mi in morning?" Yuh see di makeup come off. God know, if mi coulda jump through it, I seh, "Jump through it." No, man, she has on mi from long time. Yuh know seh mi natural beautiful. Mi nuh haffi run down makeup, a just di wig mi did want still, and a piece a money. Alright, alright. We inna September now, so by December, January. December? Yeah, man, a Christmas a come up, man. No. No, mi haffi get up fi this. No, just relax now. Relax now. Just relax now. We a December? Yes. Not even next month? Ah. Next month, October, he was, oh, yeah. Wanda. Wah gwaan? Wah gwaan? Hold on, mi soon talk to yuh. Morning, morning. Morning. Soon talk to yuh. Wah gwaan now, mi general? Yes, sir. Oh, yeah, man, yeah. I come get the fun. Yeah, go on, chill out, you know. Yeah. Everything good, though? Yeah, man. Just deh over mi yard deh and I seh mi give her a check, yuh see it? Oh. For a long time mi nuh see yuh. Day mi go pon di gym and Lift up some weight, muscle. Weh yuh think dem seh come from, man? A force mi muscle dem hurt mi so. Mi a wonder how mi muscle dem hurt mi so. Yuh haffi muscle up, man. Muscle up at di time, yuh know? No, man, dat, this one muscle dat. No. Mi build couple pound now, and yuh nuh really did it still, but I lose weight, yuh know, man. Mi nah eat too much. Yuh stress? No, not really, yuh know, but sometimes yuh haffi lose likkle weight and yuh haffi burn likkle, weh dem call it, carbide and carbide, mi nuh know. Calories. Oh, calories, yeah. Calories, daddy. Yuh haffi burn off some a dat, yuh see mi? Boy, country mi waan go inna week still, so mi waan go get some ground food. Long time mi nuh get some ground food. Yeah, ground food a best. 'Cause if yuh buy banana, breadfruit, down and some a dem ting deh, it alright. Hey, last man mi see a sell mi a hand a banana and about $300. Mi seh, think seh yuh a mad, somebody a mi pass a long line a banana. A Sav mi go and a $400 fi one hand a banana. A somebody fence mi jump and just tear two. 'Cause why send mi buy banana, mi can jump fence? Mi nah do dat. What? Mi nah do dat, daddy. Yuh nah jump fence? No. A Jamaica this, daddy. Yuh walk in by any property and pick anything. Food deh pon tree a waste. See all a wacky tree yah. Yeah, but mi a try show yuh. Hear mi come over here, come raid. Come over. Pon who property? Come raid this. Then yuh know mi bredrin, mi can pick two ackee. Daddy, any ackee yuh pick off, yuh haffi pay fi it. So how yuh waan jump people fence, go, go, go? A joke, yeah, man, a joke, yeah. Mi a bredrin long time, we can get two dozen ackee and so. But no ackee nuh deh pon yah, yuh know. So yuh a do it inna day? No, seh a some work mi a do pon di house today, yuh know, but anyway, mi glad yuh come still, 'cause yuh can help. Yeah! Yuh can help mi do some work pon it, man. Daddy, mi no, no bother look down. Daddy, no bother look down when seh pon di clothes right now, daddy. Yuh know seh clothes easy fi buy back inna Jamaica. But yuh move so, man. No, no, mi tell yuh seh mi muscle dem, mi muscle dem a pain mi likkle bit. But if yuh work out, mek yuh put on body weight and burn off. When mi tell yuh seh di calories, calories. Yeah, di calories, right. Burn off it, man. So, what kind a work yuh a do? Yuh a do flash? Yeah, man, I waan do some render working and some. Upstairs? No, no, but I, no, no, work pon di upstairs. No, yeah. Come here, go up step with material and something now, like. No, man, yuh can't be, yuh haffi be like a woman when yuh talk, so nuh do dem step, man. Nuh let mi down so general. If yuh a do it, yuh do it. I don't mean to seh yuh a woman. Don't, relax yuhself, man. So, di material up deh. Di material up deh. We just need somebody to mix while mi do di render work and everything. Alright, mi sit down deh, wait, deh, talk to yuh. Mi waan talk to Moms, 'cause him waan put in di, yuh know dem, weh dem call lace wig? Yes, yeah. Yuh nuh know we nuh horse deh weh we can just go cut off somebody tail and wash it and stitch it pon di stocking. Buy woman lace wig, daddy. Daddy, let mi teach yuh something. Dem foolishness. So how yuh expect she fi look good? Hey! If natural hair can't mek yuh look good, why di hell yuh waan put on people else? Daddy, buy woman lace wig. Yuh buy woman lace wig? Yeah, mi buy her one wig one time, but she haffi wear fi whole year. Mi nah buy every month, like dat. She haffi wear fi whole year. Daddy, when yuh look pon one lace wig, yuh know. If it dirty, she haffi wash it, wash it, wash it. No, let mi tell yuh something. She have nuff hair pon di head. We don't need no lace wig. Well, yuh buy her one cream then, weh mek her hair grow, weh long like a wig, lace wig. See, if yuh can't find di horse, mi go a di morgue. Yuh see dem hot girl weh crash off a bike and dead, mi tek off one a dem lace wig. It more cheaper, better, mi just go check on di morgue. Yuh never know dat. So yuh a go lie down wid dat dead somebody wig pon her head? No, yuh wash it. Yuh wash it, man. Yuh wash it wid Dettol. Mi nah do dat. Weh yuh a talk bout? I see him. Daddy. Daddy. Buy her one wig. Every year yuh gi her one wig. If yuh seh, "Mama, yuh want another wig deh?" Sell di one weh mi buy yuh and get dat one deh. Or yuh rent it and pile up di money. Rent it to yuh friend. Yo, she have no friend. Just go on upstairs, go do it. Yeah, 'cause yuh see, right now. No, mi just a, if yuh want. Yuh a tell mi if yuh go rob di bank to buy one wig. Yuh know what yuh want wig? I got that time to go back. Go on, yeah. Go ahead. Yo, come on, man. Come on, man, joke, yo. Tired. Tired, bad man. What's that? Well, so mi can use to take off di cement. No, man, yuh go ahead and do it, man. Bless, bless, that was a good one. Thank you for the day, yeah. Yuh a good friend, yuh know, mi a tell yuh di truth, yeah. Whole parade we still, yuh know. Yuh know, yuh a good friend, man. So, wah yuh seh? So, yeah, deh. Mi a go in go hold on fresh and see wah mom's cook. Yuh nah give mi a money. Weh yuh seh a while ago? Mi seh if yuh give mi a money, yuh nuh must give mi a money, daddy. Listen mi, mi come over here. No, listen. Mi dirty and go back over. No, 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 no. I seh yuh cheat friend. So mi fi pay yuh, fi help mi. As a bredrin, mi fi pay yuh. Mi think yuh did a give mi a drinks money. If mi give yuh a drinks money right now, yuh a mi enemy. Mi a tell yuh di truth. Because mi and yuh a friend. If yuh have nothing to do over yuh yard, yuh will call mi and mi help yuh fi free. And same thing goes, daddy. Mi glad yuh come today still. So, so if mi never come today, weh yuh da get? No labour. Well, yuh kinda have a point. Tell yuh give mi a money out of No, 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 no. Just relax, man. Yuh can link mi back another time and mi give yuh money. But fi now, mi glad fi look free head. But yuh lazy bad though, yuh know, man. Then when mi can, when mi lazy, and mi a mix it. Only thing yuh do a throw water. Yeah, what's here? Mi nuh use it fi do cement work, daddy. Yuh know that. Mi help yuh out same way. If yuh know yuh value inna cement work, yuh make money out of cement work. Cement work expensive. A just we, some a we fool fool a get one likkle chump change. Yuh know seh time be di Then if it expensive, then daddy, yuh should give mi a money. Mi nuh have yuh now, man. Just relax, man, and talk. So yuh seh yuh expensive. No, mi a teach yuh di rule. If yuh get somebody a 20,000, yuh give dem. When yuh go pon hotel work, go work pon construction site, and yuh see dem a pay one likkle bit a money, yuh stick out yuh money, 'cause then dem a get whole heap a money. And somebody Mi shirt all front, mi nuh have no perfume over here. Buy one perfume, bad dog. See mi work fi yuh today. One perfume nah kill yuh. Weh yuh seh fi do? One perfume, bad dog, mi a seh yuh buy mi a perfume. 'Cause mi shirt front. Yuh nuh serious. Yuh nuh serious. Yeah, although we a bredrin, never yuh mek a man buy yuh a perfume. Mi a tell yuh di truth. Never yuh mek a man buy yuh one perfume. Yuh nuh right. Mi tell yuh one, daddy. Toothpaste and toothbrush, no, no bad, but perfume. Daddy, man, mi and mi woman, mi waan go work. So mi a seh if yuh nuh have no rum in deh. Mi nuh have none yah now, man. Just link back another time, but not today, mi a go work. Alright. Yeah, man. So, wah she cook? Daddy, don't worry about wah she cook. Dat deh food deh, yuh nah go eat it. Two peas. Oh, fi yuh food dat. Yeah, man, it a hold mi, yeah? You come on. Yeah. Two peas. Alright. Oh, boy. Oh, tired. Tired, man. Wake up, man. Yuh can't just sit there my time of day, yes? No, man, mi tired, man. Come fi work, yuh know, man. Yeah, man, mi did deh pon di road, a mash up some work and come in and seh, bwoy, full time fi mi just, yuh know. Run up some something, yuh know. No, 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 sir. From di time mi did a talk bout yuh pon di money issue, and now yuh come and wake mi up out a mi sleep, yuh know. Mi sleep. No, no, listen, no, baby, listen. Don't worry bout dat. One day yuh ask mi fi one wig, yes, but yuh haffi just look pon dat and seh, mek dat bypass. But now, mi inna di mood, yuh know. Mi ready fi kick di foot and put di foot, so mi ready. No. Mi nah gi yuh none right now. Yuh a go learn, 'cause from mi ask yuh fi something weh mi nuh get, mi nuh suppose to gi yuh nothing weh yuh want. No, yuh can't do what a man do. Yuh have to do what yuh suppose to do. Your job is to mek sure yuh cook and mek sure di man get weh him fi get, so him nuh go a road go gi it to another girl out a road. Yuh nuh understand? A so bun gi inna Jamaica, yuh know, yuh see when unu lock shop. Many shop out deh open, yuh know. Look pon Miss Bev shop deh so. When fi har shop lock, di rest a shop dem open up. So, time dem lock fi yuh shop. Nuh bother feel seh any shop a di same here. Di shop here different. Yeah, yeah, yuh hear wah mi a seh now? If yuh waan lock shop, yuh lock shop, yuh know. Just mek sure stock inna it. 'Cause if yuh lock dat deh shop deh and nuh stock inna it, yuh a go down di ground. A yuh fi stock out di shop, but it's like yuh nah stock it out. Mi nuh know weh yuh deh pon. Tell mi seh a di hair business mek yuh nah gi mi none a di fruit. Yes, yuh nuh see. Yuh nuh see? Yuh see? And that's why sometimes a wi man gi bun, yuh know. No, so how yuh a go gi bun? How yuh a go gi bun and yuh nuh have no money? A free yuh a go gi bun? Dat mean seh yuh have di money and hide it den. No, mi nuh have it yah now, baby. When mi have di money, mi flash di dollars. First time when mi know yuh, mi flash di dollars until di dollars cyaan flash no more. Yuh haffi wait till it come back up again. So how yuh a go gi mi bun pon broke pocket? Explain dat. Alright. How mi gi yuh bun pon broke pocket? Yeah. It's like when time, alright, it's like this. Yuh go out a road and yuh think too rum and yuh find a girl weh high and stinky. Yuh just tek a piece a food and yuh just, yuh see mi? So, it nuh matter. If a girl rate yuh, yuh don't haffi gi him a money. Yuh see mi? If a money yuh want, mi nuh have no problem. Alright, mi have 1,000 dollar yah. Can buy something. Yuh know how long mi fi get this? Yeah, man, so. Yuh just a move hard. Alright, set, set. A who dat? Open di door nuh, man, yuh ask a who dat. Mi a come, mi a come, mi a come, mi a come. Gi mi a time deh. What? Hold on. Yeah, do come back here. Lord Jesus. Listen, mi man. Listen, mi a work. Mi nuh want yuh come torment mi. A wah yuh problem? Anyway, come, come. Yuh can lend mi a money or something, 'cause mi broke right now. Yo, listen mi. Listen mi. Yuh didn't even mek mi finish. Alright, talk, talk. Mi ask if yuh can lend mi a money. Mi broke, mi hungry, mi nuh have nothing fi nyam, mi nuh have nothing. Yuh want if yuh can gi mi a money or lend mi a money until mi get a money back, mi gi it back. Alright, look pon mi foot. Look pon mi foot. Mi look like Salvation Army? Mi look like Come to Help Us? Mi look like di, listen mi. Listen mi, man. Dem have one food fi di poor down a Negril deh so, down downtown. Up when yuh pass di park, go up on di left hand, dem do breakfast, and dem do lunch. Yuh can go deh go load up how much plate and put it down inna yuh fridge. Seh yuh won't hungry again. Mi nuh look like Come to Help Us. But, oh, mi just remember something. Mi can set yuh up on a deal. Deal? What kinda deal? But yuh haffi go gi mi a money out tight. One rich man come check mi one day. Seh him want a woman. But before mi gi yuh di number, mi want fi know wah mi a get. If yuh cyaan gi mi money, mi tek it. Yuh know wah mi a talk. Yeah, yeah, mi gi yuh money, man. Yeah, yeah, yeah. Mi get a money, just. 'Cause yuh know, mi cyaan trust yuh. Well, if yuh trust mi, mi nuh goods. No. Well, well, other man, if mi number go in deh, mi nah search yuh phone, man. How yuh naked picture deh? Oh, save. Rasta. Jesus Christ! Gi mi mi. Thanks. Hey, come here. Later, later, later. I seh yuh bout fat, mama. Jesus Christ, come back here, man. Come back here. Come back. Wah yuh a do? Come on. Lord Almighty, man. What happen? Yuh bout fat, yuh know, man. Mi nuh have no time fi this. Mi a go over. Mi have coffee. How yuh use fi di nail? Later, later, later. Your teeth. Yuh coulda rank! Fire! Yuh breath! Nuh come back a mi yard! Hello. Hello. What's up? I'm here. How are you? Yeah, man, mi good, but mi nuh know who mi a talk to. Ah, one a yuh bredrin give mi number the day, seh yuh need a girl. Yeah, man. A free, free girl. Yeah, man. How some bredrin this yah? One tall, Alright. Brownish color youth. Alright. So yuh know weh mi live then? Come check mi then, no? Yuh know weh mi live? And mi have a big house pon di hill, man. No, mi nuh really know so sad. Listen mi. Just ask dem fi money. Richie dem call mi. Richie. Richie Rich. Just ask dem which one a di man inna di lane have di money. Right? Okay. Alright. See you soon. Yeah, mi deh up a mi yard. Yeah, man. Come in, sistren. Money deh yah fi yuh. Alright? Cool. Ah. A yuh sister, Fluffy Beaver. I woulda lift yuh over yah so, but mi nuh have strength fi dat. Mi have money, but mi nuh have strength. Go through di door deh. Go through di door. A mi alone deh yah, yuh know. Money in my pocket, but I just can't get no love. Yuh know what I mean? Have a seat now. Yeah, man. Thank you for coming. Yuh know what I mean? Once yuh come, yuh welcome fi come. Yuh know what I mean? Yeah, man. So, wah yuh name? Aliyah. Aliyah. Alright, it sound good. Anyway, mi nuh too talk, yuh know. I'm not a man of many words. Yuh know what I mean? Alright. Who yuh live with? Yuh live alone? Yeah, mi live alone. Alright. Buy yuhself lunch. Yuh know what I mean? Okay, cool. But mi don't want to stay long and talk to yuh, but mek di money talk. So how yuh just a buy mi lunch so yuh even get fi know mi nuh know? Listen now. Mi nuh talking, mi seh money talk. Talk again. Buy yuhself, tek a pay fi yuh come back later. Alright? Mi just need fi know seh yuh good wid mi. Yuh good, fine, and yuh roll, but yuh know mi haffi go up and go do some business. 'Cause mi have money, mi haffi just deal wid money. That's money mi deal wid, so mi money talk. Mi interested inna yuh. From mi give yuh money, mi interested. Gwaan a road and come. Alright then. Gwaan a road and come. I see you. What? Yo, how much money mi can get out of di account deh today? Sorry, mi have pon di line, man, but a so it go. Bye-bye. Girl. Yeah. How yuh boyfriend deh? Yuh know seh him nuh deh yah now. Maybe deh a work or somewhere bout deh. Oh, mi seh yuh boyfriend give mi one rich man other day, a big. So mi fi call him when mi go over deh. A bare money di man a give mi. Him even mek mi talk. Watch out. Girl, money, money, money. Wait, dem a drop. Money fi days, girl. No, sir. Dem a seh him a gwaan. Di man rich, him stinking rich. And now mi did even tell him, tell di man mi name good, and di only thing, if mi seh A, him seh buy yuhself a drink. Mi seh B, him seh buy a beer. Di man a give mi money fi pay back mi fare fi come back. So how Babes nuh mek mi even know seh him have rich, rich friend like dat? Because yuh a woman, yuh nuh supposed to know dat. But mi and mi friend now, so him supposed to give mi di link dem. And mi chop him. Anyway, a him mi call him, so tell him seh tomorrow mi come check him. Alright, when him come. Alright. Yeah. Glad mi buck yuh, man. Yuh know what I mean, mi friend? Come do to my money, that's Nuh seh nothing to mi bout no money, man. 'Cause mi nuh know what kinda mean man dat yuh give mi. Seriously? Mi tell yuh seh mi want man wid money, yuh give him man not even give mi one cup a water fi drink. Listen, di man have money, and yuh tell mi seh di man nuh get. Have which money? Weh fi Stop pretend, stop pretend. Di man nuh have not even 10 cent. Boy, mi sorry to backside, man. And mi swear seh di man come a boast seh him want mi woman fi buy, yuh know. Mi tell yuh seh mi want one man money because mi broke and mi nuh have nothing. And yuh seh yuh give mi a link, and yuh do give mi a link. Yuh give mi broke man. Mi didn't even go back. Not mi didn't even check him back. Yuh nuh have no money fi yuh? No, mi can't, and yuh know di funny thing bout it, him broke. Not even $1 pon him. Not even $10. Not even ice mint him nuh have inna him pocket. No, man, better yuh seh not even a cent. 'Cause mi ask yuh if yuh have $1 pon him, yuh seh not even $10. That mean seh yuh have dollar pon him. Listen mi. Wah yuh try tell mi dat? Yuh know di funny thing about it? Him seh him broke, right? And dem a come tell mi fi come check him back later. Mi didn't even go back up deh. No, mama, yuh go back. Maybe yuh get di money this time. Mi nuh want back no link. Let mi teach yuh something. Yuh see money man, dem pretend poor. Yuh see poor man, dem pretend like dem have di whole fucking world. Mi a tell yuh seh di man broke and yuh a tell mi bout him have money. Him broke. Where yuh come from? Let mi tell yuh something. Di man Di man come wid him gold cup, mama. Mi seh gold cup. Weh mek from Africa, custom, and yuh a tell mi seh him poor. Africa, him can't go down a Savile Negril inna yuh town go pick up one a dem deh fi 150 or something cheap, cheap, cheap. A weh yuh come from? Look how much a dem yuh see inna yuh place a sell. Yuh a next idiot, yuh see man wid money? A so yuh think? A so yuh think? Mek mi teach yuh something. Go down yourself. Check yuh pocket dem. Check yuh pocket dem, 'cause check which pocket? Mi nuh have no money. Look, see deh, mi broke. Mi broke, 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 broke. Everything good. No bother. Look, broke. Dem broke. See, mi nuh have no money, mi broke. Sorry, sorry. Boy, di man just come fool mi and seh him waan buy mi wife, yuh know. Hey, man, and him broke. Mi a tell yuh. Anyway, mi a come go over, 'cause mi a go see mi find one other one fi Boops. Yuh nuh give mi no cutters. Mi a idiot. Mi a come go over, 'cause mi want one man fi Boops right now. Mi feel like a yuh attitude mek yuh nuh get no money, yuh know. Broke, no, I'm going to my woman, yuh know, yeah, man. Wow, John. What yuh doing? Oh, yuh just a reach here from mi time. Tired, man. Yuh cyaan believe seh mi friend. Yuh see money, di man come over here pretend like him have money. Yeah. Mi line him up, mi friend, come out and take a piece of food off of him. But she nuh get no money. Weh yuh mean by she nuh get no money? Yuh waan see how much money she come here come show mi man gi her? One coil a money she come here come show mi seh di man gi her and him rich and him have money and ting. So weh yuh a seh? Yuh sure? Yeah. One what? One coil. One Lord! Coil. Mi nuh believe dat. Why yuh nuh believe mi? Oh, Jesus. So she a tell mi seh she nuh get no money, a poor man. And mi know seh di man have money. A dat mi yuh waan know, 'cause mi a seh, oh, yuh never tell mi seh yuh even have a rich friend, 'cause mi nuh even did pick up a weh she a. Mi nuh need fi tell yuh. A nuh mi friend like dat. Yuh never see man a come try buy yuh. Mi just a realize a him. Mi just a realize. And mi seh mi waan pinch off a money and di girl. Yuh see, that's why, yuh see, that's why yuh see we Jamaican people, we nuh fi lef weh mi a man, yuh know. If yuh just, yuh see some a dem girl a come in. So, yuh can gi mi one a dem link deh too? Mek mi ask yuh a question. Mek mi ask yuh a question. Yuh a mi wife or yuh a mi side girl? Eh? Mek yuh a ask mi fi one a dem deh link. Yuh must be mad. No, man. Mi just deh yah and think seh likkle money woulda do mi well, man. Yuh have mi a wait. Yuh better mek dat likkle money deh woulda do yuh well, do yuh well inna one good way, not inna one bad way. Yuh see dem man deh, yuh a go kill mi foot left and right. No, man, mi waan lashes and bag. Yuh nuh hear weh dem seh? Hello! Lashes and bag nuh worth it, mi friend. Yuh waan better future, yuh waan elevate. Weh yuh go do wid lashes and bag? Lashes and bag wi blind yuh. Yuh ever see some girl wid some big old eyelash? But lashes and bag. No, man, but mi nah talk di big eyelash dem. Yuh haffi look good as a young gyal, yuh know. A weh yuh waan turn mi inna granny? No, listen mi. Natural is beauty. Makeup is ugly. When yuh put on makeup, it nuh worth it. When time yuh man a kiss yuh, a kiss off makeup. A nuh yuh weh a kiss, a di makeup. Yuh nuh hear seh a dolly a run? Yuh nuh hear seh a dolly time now? And that's why some a di dolly dem cyaan wash, cook and clean. That's why some a di dolly dem, dem cyaan even clean dem backside good. Yuh see, some a di dolly dem weh yuh see a gwaan like dem a dolly. Yuh see, mi teach yuh something. Mi carry one girl come here one time, yuh know, and she tek off her G-string. Lord Jesus, see di amount a scent weh come out a di G-string. It look like a clean it clean himself. Memba mi tell yuh dat. Yuh talk? Mi nah tek out no more dolly. I will go a store go buy one dolly put on, yeah? So weh yuh a try seh, mi cyaan cook, a dat yuh a try seh? Well, last time yuh cook dat stew peas deh, yuh know, it missing something. And mi nuh think a salt, but it missing a lot a seasoning. No man, no man, no man. Maybe a yuh taste bud nah work. No, baby love, my taste bud ever work. It's always working, working. I consume a lot of food, jerk chicken, fried chicken, and that's why it stop work. Weh yuh a try fi seh? Weh yuh a try fi seh? Mek up yuh mind, yuh know, 'cause mi nuh run dem joke deh, yuh know. Come off a di argument deh right now. Mi only vex because mi big old fat friend go tear off a piece a money. And right now mi feel like go limb off part a her flesh. But wah dat concern yuh, sure? A mi gi her di man. A mi, mi hurt. Mi feel hurt. True a yuh gi her di money, yuh want a piece a money off her? Wah yuh mean? Mi feel hurt. No man, do better. Yo, mi sorry mi nuh engage. Because at least mi woulda get money and mi woulda get likkle kudos, but yuh a sell out, yuh know. Hey, mi a sell out? Check yuh prime minister. Look more from now up on di seaside we a go sleep. So glad mi nuh have none. Well, if yuh nuh have none, a so it go, but check unu, a unu vote dem in. So, yuh a talk bout mi a sell out, check yuh prime minister, dem a sell out. Mi never vote. When Tory Road deh, who own it? China. Eh? Who own di Moses supermarket here? China. Who own di Moses clothes store? China. Who own most a di taxi dem and di bus dem weh yuh see inna town? China. But a nuh my fault. Who own most a di young gyal dem property? China. Who own di lace wig dem weh yuh want? China. Yuh see nothing own but black people, nothing here. And a fi we, we nuh own nothing, even dis one yah, a China. So how we a go own something weh we bad mind wid one another? Tell mi now. Well, yuh kinda have a point, yuh know. Bad mind is real, 'cause right now. 'Cause yuh bad mind too, yuh know. 'Cause yuh see di girl get di money and a bad mind. Mi nuh see. She empty her two pocket. So now yuh a cuss, 'cause mi a tell yuh now. Yuh a cuss. A nuh bad mind, mi friend. A just, yuh nuh understand. Yuh nuh understand. Yuh see when dem ask somebody gi a link or something, yuh get a money, yuh squeeze it. Yuh seh when yuh gi mi $100, mi feel hurt. But when it empty big old pocket. I bet if she did give yuh dat, hide it and come home and gwaan like seh yuh nuh have no money. Gwaan like seh we nuh have no money. Yuh. No, but I give yuh money, no wait, baby. See when we coulda did a food pon di road. Don't worry. Yuh see right now, mi teach yuh something in life. Yuh see how bad mind come in is not like what yuh think. If mi give him a link pon a money man and him get di money and him nuh give mi none, that's a bad mind. She bad mind mi 'cause she nuh waan give mi none out a it. But if mi now come here and seh to yuh, seh, "Baby, mi nuh get no money and dis and dat," weh yuh a call it, and then yet yuh see mi wid di money, weh yuh a seh mi do? Mi woulda seh something wrong wid dat. Okay, so who fi fault? My fault or fi dem fault? She shoulda tell yuh di truth still. Tell mi di truth, even if yuh nuh waan give mi none. Even a likkle two bill she coulda give yuh out a di stock. Dat bad and nuh so bad. Don't do dat, don't do dat. Yo! Wah gwaan? Wah gwaan? Yeah, a wah? Yuh friend dem always a come call yuh when mi a talk. Just relax, man. So come warm up yuh likkle katas. Wah yuh a seh? Mi go and get a check dat dog. Yuh deh pon? Bwoy, mi deh yah, Daddy. Wah gwaan? Stress out, man. Daddy, weh yuh a stress bout? Yo, yuh know seh mi have one friend deh, yuh know. And mi hook up, yuh remember di money man weh did a Rasta? Mi hook her up pon him. And di girl now tell mi seh a nuh money man, and him nuh get no money, and dis and dat. Which one a Rasta dem? Rasta pon di hill or one pon di flat? Di same one pon di hill. Oh, money man. Yeah. Oh. And then all look pon mi, big man seh nuh get none. And then my woman seh see with a Kyle. Daddy, any gyal go down di man dem place. If I even walk, she walk so. Money, money, money. If she seh, "Hey, money," then di man a talk. Yuh know, yuh know no girl weh can go carry. Mi nuh have none. Right now, if mi have a girl, mi carry her go deh. She nuh go deh and seh, "Yo, Rasta one a want yuh." Yuh need to stop live alone. Wah yuh mean by mi cyaan do dem ting deh? Suppose him find out seh mi send girl up deh. Di most murder him waan murder mi now. No, listen mi, man. As long as mi nah do dat. No, as long as yuh a send woman up deh, him cyaan kill yuh fi dat. But and yuh provide di one fi him. Friend dis yuh, because dem di man deh let go money so. Yuh know, mi seh man nuh talk. No worry. Him kinda stammer, so if di girl a talk to him, him go so and give her 10 grand. Mi nuh inna di talk. Yuh nuh see wah him do other day? No, no worry, yuh see she, mi must buck her again. I must buck her. 'Cause mi a go attack her, yuh know. But where yuh get money from her? No worry, mi know fi get it from her. She tell yuh seh she get money? No! How yuh know seh she get money then? Mi a go pop a style pon her fi get money out her. Yuh watch. No, mi ask her, how yuh know seh she get money? My woman tell mi. Mi woman seh him see him show him a cutter and seh di man give mi. And mi buck her up when mi a come, yuh know. And she tell mi seh she nuh have no money at all. And a yuh gi her link. And empty him two pocket, and forgot seh di top pocket, him have a top pocket, 'cause every woman love hide things inna dem bosom. Yuh see, when dem cyaan find nothing inna dem pocket, check yuh bosom. A real thief dem. Mi a tell her dat. Mi seh, mi inna supermarket and mi see one girl beg Mr. Chin fi use him toilet. And yuh know seh one tin mackerel girl push up inna him hole. King. No, dog, mi a tell yuh, daddy. Dem a woman a steal. One tin mackerel. I ask, when yuh reach out dat door, mi seh, "Mama, how yuh ask her?" Yuh know, seh one tin mackerel mi have inna mi. Mi seh, "Lord Jesus Christ, dem a woman a cold, daddy." Boy. Right now. Different door. Fi mi woman so. I'm gonna come. A money? Yeah, yeah. Yuh want some money? Alright. No, no. Look, mi not even want it back. Mi know, mi ask yuh fi yuh money, mi nuh seh borrow. So yuh do get it back. No, no, man, mi just. But seh mi come over here work other day, yuh nuh buy mi a juice. Yuh nuh seh drink a juice and mi a yuh bredrin, but yuh. Shut yuh mouth, 'cause mi not a woman, mi nah give money. I can't tell last time, I can't tell last time give him a dollar. Yuh nah give a woman money, yeah? No, mi provide food, yeah. Him nuh suppose ask mi fi no money. Mi only want know something. Daddy, yuh better give him money. No, listen. When a day dem, him a go go left. Him cyaan go left mi 'cause mi buy him roll-on, him cologne, mi buy one and two panty. So, like once a month, mi buy one panty. Mi ask yuh something, mi ask yuh something. Yuh nuh buy her a lace wig other day? No, fi wah? Fi wah? She a go go left yuh. Daddy. Memba seh mi tell yuh seh today, man, a day she a go left yuh. As long as yuh stock yuh house with food, woman will always deh deh forever. Yuh see, once yuh have food and TV and internet, dem tan deh and yuh have one fan fi blow up under dem, dem good. Dem nah move. Mi a tell yuh seh she a go left yuh. Memba seh mi tell yuh money, money run di world. That's why mi a try get as much out of him. Yuh see, time mi go and race. Money run di world, daddy. She a go left yuh. So yuh can see dem spend up yuh money, a buy food, a pay fi internet, a buy cable, and she a, no, yuh a loser. Listen, mi teach yuh something. Teach yuh something. Learn di game. Yuh see, if him even go today, it good. Because mi make sure. Daddy, memba seh mi cyaan inna gyal business, yuh know. And yuh have one girl up till this day. Yeah, yuh cyaan mean that it. I mean, one girl up till today, and mi live with it. But yuh live by yourself, daddy. Just imagine a night time with Miss Palmer and him five thousand. Just imagine. No money. That's why dem gone. Di one day yuh nah get no money either. Babes! Let me show you something. Babes! Yeah. Come here. Yuh alright, not so? Wah yuh mean by? No, mi ask if yuh good. Yuh good, yuh alright? Yeah, my belly full and thing. Alright, that's all mi want. Go on back inside. That's how yuh treat a woman, yuh make sure dem belly full. Yuh see, once dem hungry, dem a go away. As long as dem hungry, dem a cheat pon yuh. She nuh hungry. Well, that one so she eat. That's how mi knock it. She look different then, if I should say move. But she just done eat, so mi a go knock it, knock out back di food, so later. So yuh roll. Yeah, when dem eat, yuh knock it back out, yuh know, mek dem live free. Alright, yuh work, eat di food, eat di food. No, hey! Mi nuh eat food like a yuh, yuh know. I consume, mi consume. That food still, I like it. I'm tired. Yo. Wait, so mi can come collect that now? Alright, your ends are the one. Alright, yeah, man, mi a forward now. Yeah, man. How yuh a go? Not even wait till mi hang up off my phone, babe. Mi can't go answer. A something mi a go for yuh now. Nuh worry yuhself. I'ma come back, mi tell yuh. Yeah, a surprise, man. Tell mi weh yuh a go fi nuh play wid mi. Mi a collect a money, so I come back. How much money seh yuh a go collect? 15,000, man seh him a gi mi. All a mi bredrin, man. Mi did do a likkle work fi him, yuh know. So him seh him a gi mi a money. Yuh try carry all a dat come gi mi. Yuh not even tell mi seh yuh want half a it or seh yuh tell mi fi gi yuh whole a it. Because, babes, yuh know seh a mi tek care a di bills dem. Plus, mi want other things. Yuh understand? And no food nuh inna yuh house. Wah yuh a go do wid money? Yuh nuh smoke, yuh nuh drink. So yuh smoke? No, that's why mi want di money fi buy food, cause mi eat nuff, and yuh eat nuff too. And yuh have some Alright, alright, mi a gi yuh, mi a gi yuh. Mi soon come back. Mek sure seh when yuh pick up, yuh nuh stop a no road. Mi soon come back. Yeah, babe, mi soon come back. Cause mi know yuh come tell mi no fairy tale bout yuh lost money and this and that. Yuh hear mi seh? Oh, man. Yeah, really. Ting good. Not really. Wah gwaan deh now? Cause pon mi face, yuh know, bwoy, trust mi, no money nah come in. Oh, cause mi just see those, weh yuh see deh pon yuh face, and mi just see yuh lay down a ground deh so. So yuh cyaan beg yuh money? Bwoy. Or even lend mi dem? No, yuh see di money yah, a nuh fi mi, yuh know. Di money yah, one a mi bredrin a while ago just gi mi. And seh fi carry go pon yard go lef it. Cause somewhere him a go, and him haffi gi him woman. So a check mi a check it if it good and put it inna mi wallet. Up deh mi a go right now. And a fi mi di money. Cyaan let mi squeeze in a dollar outside. No, mi cyaan squeeze it. Di man call him woman right deh so and seh, "Yo, a 15,000 man a carry come gi yuh, yuh know. Di money yah mi did fi lef." So mi cyaan squeeze nothing offa it. Yuh know seh mi fi gi yuh money though, cause mi memba other day, yuh know, when nothing ain't a gwaan fi mi too, yuh know, mi woman a push mi and a seh mi fi get money. And yuh lend mi a money, yuh know, youth. Around 15,000 yuh lend mi too, yuh know. So mi shoulda gi yuh a money. Yeah, but yuh see, true, man done gi mi already, a tell di woman else mi coulda thief it and seh yuh lost and gi yuh it still, but Alright, done tell di woman already, mi cyaan gi yuh. Mi a go see if mi can get it somewhere else. Whatever. If yuh nuh get it by a morning, yuh call mi, yuh know. Alright. Cause yuh bredrin, yo, mi all broke this a shop fi yuh, yuh know. No, man, no, no broke this shop, man. Mi just a go pon di way, yeah? Alright. Alright. Money, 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 money. Money, money. Yo, mi general. So wah for then? Mi just reach in, man. Mi, right now, some woman tek di money from mi, but a so it go, yuh know, yuh haffi spend money pon di woman dem. Alright. Yeah, man, a morning mi check yuh, man. Cause mi want piece more money, yuh know, cause some woman seh want him hair do. Wah fi di 4,000? Alright. Yeah, man. Yeah, mi general. Alright, yeah, man. Yeah, man, yeah, man, alright. Bwoy, this a man I can't trust. Yuh see her now, baby? Yes, shorty. A ramp mi a ramp wid dem, mi have inna mi wallet, man, see it. A ramp wid dem, baby. Yuh know, that's how I like play the man, cause myself now. Yuh know seh mi love money. Well. Put on your money, no time fi dat no more. Come in. Wait now. Sure. Can mek di money warm up inna mi hand likkle bit? No, so mi nuh like yuh style though. Come, come. When yuh get some more money? Yuh just get money and yuh Babes, yuh haffi mek sure. So yuh a try tell mi seh every time mi a go deh so mi haffi gi yuh money? No, B. No, mi nuh bother want nothing, yeah, man. Stop gwaan so. Yuh know seh when mi ask yuh fi money. But mi just gi yuh money a while ago, as mi and yuh a climb up go do something, yuh ask mi bout money. So mi cyaan ask yuh something again? A wah mi cyaan gwaan so? Eh? A woman yuh a pon mi? Don't play wid mi now. Mi just a ask yuh when yuh a get more money, because yuh know seh bills haffi pay. Come here, babes. Stop gwaan so, man. Yuh know seh mi love yuh. Stop gwaan so. Yes, now, babe. Wah go gwaan? Mi go want yuh fi deh yah so every night. Yuh see ting weh yuh do last night, till all this night. Where yuh get so much energy? And where yuh get it from? More did deh, right? Yuh nuh done it. More did deh. Yeah. Alright. Remember, mi a slimmers, yuh know, full a energy. Mama, yuh see at first, mi think seh nothing, cause mi see yuh, mi a seh, "Look what yuh do, yuh know." Because yuh nuh no mouth. But when mi see yuh step inna room, mi see yuh go so. And yuh do one likkle style, yuh come back up so, and yuh go down so, and yuh do di, yeah. Mi cyaan talk bout it too much. Mi a seh now. Wah fi yuh things dem, hurry up. Because mi feel like mi a go, by tomorrow, we go one place, yeah, go save drink and cut one likkle, mi see yuh ring finger. Mi want likkle nice likkle ring pon yuh finger. Yeah, yuh deserve it. Inna wifey. Inna wifey. Yeah. So yuh name go inna account. Anything yuh want, yuh nuh ask mi bout it, yuh go buy it. Yeah. Who yuh want tek care, yuh have yuh family member dem, dem fi alright too. Dem nuh haffi come yah, yuh know, cause mi want have yuh fi miself. But anything dem want, yuh send di money to dem, dem buy weh dem buy. Dem think dem want do it, dem do it, but yuh fi deh yah so. Yeah. Mi nuh want yuh outta mi eyesight. Gwaan fi yuh things dem and come. Alright, mi a go fi mi things dem. Mi a be Yeah. Come back. And if there's no problem, yeah, yuh call mi. But mi nuh think seh no problem go deh deh. No, no problem nuh deh deh, man. Alright, come get yuh, weh yuh skill. Nobody nuh suppose can hold yuh. Nobody can hold mi. Alright, gwaan and come. Alright. Yo, wah gwaan? Wah, call mi a call yuh, rough, mi bwoy, rough. Yuh know seh about 2 days now mi nuh see fi mi woman. No mind dat, but now some cat out deh so a ramp wid di dog, bwoy. Some kill dem too, yuh know, cause mi nuh too like dem sometimes, like crap, crap, people too much. But mi tell yuh seh, daddy, right now it stress mi, man. No, mi nuh give her money, but mi give her food. Oh, oh, hold on deh. Hold on deh. Hold on deh. Hold on deh. Mi soon call yuh back. No, man. No, man. Mi soon call back. Weh yuh come from? Mi did deh up a Mister Richie, yuh know, and mi things dem mi come from. Up a who? Di man weh a give mi di money. So deh deh all along? Yeah. So yuh mi a tell yuh. Yeah, mi just. I don't care if yuh think yuh bad. Tek up one jars in deh if yuh think yuh bad. Nuh tek up one jar. Tek up, yuh know. Go inna jar and tek up one jar. Eh? Yuh lef and yes, and yuh short a food, food deh enough. Gone a man yard, gone do. So from when mi a tell yuh seh mi want di likkle money, him a give mi it, yuh know. Him a give it? Yeah, him a give mi it. Him a give it, alright. All of that. Tek up one jar. Tek up one jar in deh. Yuh tek up one jar. A rich man in deh road, yuh nuh suppose to come back yah come touch nothing yah. Right now, I have my belongings here. Right now, mi a mama man. So mi vex. Eh? From when mi beg yuh di money now, we a cuss? Yuh too licky licky sometimes, yuh fi wait. Mi cyaan wait so long, weh yuh mean by? Yuh fi wait. No matter what, I coulda even tell yuh if mi seh, mi seh, if yuh think yuh bad, put yuh hand deh. Touch it up. I told that little man, man, come back up the thing. Can't take you right now, my things dem mi come from. Come on. Back now. And if you see the man a spend money pon mi, I want mi clothes. No, man, back now, man, back now. Yeah, pack up everything. Pack now. Yeah. From when mi beg yuh di likkle money fi buy di wig, a 10 wig mi a get now, now. 10. Yeah, every day mi a get a new one. I wish yuh luck. Yuh see all dem 10 wig deh, if a mi a yuh, a go sell dem back and put di money inna account. No man, di account something deh secure, di man rich. Di money deh inna di account done lock off already. Alright, anyway. Mi nah grudge yuh and mi nah seh nothing, but if yuh waan gwaan, then gwaan, but hear mi a seh, just gi mi 150,000. Yuh mean by? Yeah, man, gi mi 150,000. So mi fi tek di man money and gi yuh when mi been a beg yuh and a ask yuh fi di money and yuh a gwaan like seh. Let me tell you something now. It doesn't matter if yuh mind mi out di man money. When mi deh here, I cook my food, give yuh to eat. Mi check up all di bills and it worth $250,000 in food. So if yuh wanna pay mi back 50,000, I don't got no problem. If yuh wanna go to di rich man to live, I just need back my 250,000. Yeah, mi a turn mama man, I'm a tek it back man. So, yeah, tek it back man. So anything weh mi spend, yuh have to give mi it back. No, yuh never know when mi lie down and skin out deh so. If yuh want it back, no, I can give yuh back. I can go there and lay down and do di forward and redo back everything over. No, man, dat cyaan redo. Yes, it can redo. And mi nah tek di man good, good money and spend fi yuh, 'cause mi beg, mi been a beg yuh di wig. Mi been a ask yuh fi it, and yuh find all kind a excuse. excuse, all different kind a excuse. Look pon mi hair good. From yuh come yah, mi cyaan do mi head. And yuh expect seh mi fi mek yuh do yuh hair before mi? No, a nuh dat. Yuh tek yuh whole a money and spend out pon di gyal dem a road, man. A dat. Alright, first of all, I don't spend it on girls. My friend dem come and dem beg mi a money, yes, mi gi dem. Mi gi dem because that's how a willing heart. Mi trust dem, but mi cyaan trust a woman weh mi live wid. Weh yuh mean by? Who fi tell yuh seh when time mi gone and do plumbing, yuh nuh have man in yah raka raka pon di bed? No, a di type a woman yuh deh wid. Seh yuh nuh know what type a woman yuh pick up. Di reason why mi deh inna jail, mi tell yuh di truth. Yuh see, mi used to date three girls before yuh. And di three a dem do di same thing. Yuh see when mi gone a work, all taxi man yuh see a drive out a mi yard. Mi siddung fi hours, wait pon di last girl yah. Mi siddung fi hours, wait pon man fi come out. Siddung at di doorway. No man, no man, dem different. But from yuh, once yuh a go underneath my foot, yuh must can bear di responsibility. And yuh nah move, yuh know. 'Cause no matter how much mi ask yuh, mi plead to yuh, yuh nah push it. Mi tired a yuh. Mi ask yuh a question. So mi nuh must move on. Mi ask yuh a question. Yuh did want mi rob di bank? No, no, no. Mi nah go mek yuh push a hat weh yuh cyaan reach it. But even find one likkle extra work pon di side now, yuh haffi memba seh. Oh, yeah, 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 yeah. First of all, finding a extra work still nah go help because yuh never see one bird fly so. Yuh never see a bird fly so. It need di other wing. Wah fi yuh wing deh? We haffi flap together. Yeah, but mi deh home a provide fi yuh, tek care a di house and ting. If mi go out, yuh know, dat dem one business yah cyaan happen, yuh know, unless yuh a get a maid. But I ask yuh a question now. Where in di world mi, dat di money deh maintain fi hire a maid? Which part mi want maid? Mi live inna one big house. A dat mi a try show yuh. So if mi never did deh home, yuh coulda tek di money deh weh yuh shoulda gi mi and hire a maid. But mi deh home a do everything, so a wah happen? Yuh know, a wah happen? Mi always tell myself seh, when yuh see a woman, if yuh waan know if dem true, yuh know, yuh go and play broke fi di rest a yuh life and see dem operate. Just drink some cup a tea wid some crackers sometime, fry two likkle dumpling and see unu explode and gone. Unu nuh learn fi wait. Suppose mi did win di lotto. Suppose mi did win di lotto now. Mi nah wait pon no lotto money, 'cause yuh can win di lotto and gone wid di next gyal inna yuh BMW. Yuh kind a have a point still, yuh know. But di reason why mi woulda gone, unless yuh nuh treat mi good. But yuh did treat mi good and then yet, see wah yuh do? Yuh gone a man yard and spend. But yuh did just tell mi, call mi and tell mi seh, yo, mi nah go deh and mi find somebody else. Right now, mi done tell yuh wah mi haffi tell yuh, yuh know, 'cause my man, my rich man, him a wait pon mi. So yuh can go on because yuh have a surprise inna yuh belly fi mine, yuh hear? Alright, yuh will know. 'Cause yuh think mi a idiot fi a belly and nuh come inna yuh? Sonic, yuh a gwaan so? Oh, a one a dem vibes deh. Just one a dem night deh. Weh yuh a deal wid? Oh, mi deh. Bwoy. I have good news and I have bad news. Which one yuh want first? Bad one first. The bad one. Alright. The bad one is, come here, mi talk to yuh. The bad one is, we can't go see each other no more. Enjoy seeing yuh, everything. Wah mek? Why? Like, mi find somebody more married to, yuh know. Right? And the good news is, I'm happy. But nuh worry yuhself though. This piece a money, mi have a likkle piece a money put on one side. Mi nuh want have it. Mi want, give mi di money. No, mi nuh have di money now. So wah yuh do wid it? Listen now, di girl tek whole a di money, di new girl. So dat mean seh yuh, she a use yuh. If she tek whole a yuh money, a yuh she a use yuh. No. No, a nuh mi she a use. A weh she have, she a use. 'Cause weh she have, she use it. Mi nuh need to hear dat, yuh know. Let mi see. Good night. No, yuh a Popeye woman. Him a my ex. New man mi have yah now. Oh, so. A she. Yeah, man, a she. Come in now, babe. I'm a new man. My husband at that. Mi still have the ring. No, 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 fi true, mi married to her, man. Because mi tell yuh, she can do something, man. Mi all move out. She come in. So, are yuh clothes dem deh? Yeah. No, because she nuh need more than just likkle personal ID and a likkle something deh, because memba seh every So, what Papa deh? Mi nuh know. Mi nuh need fi know dat. I'm a new man dis now, no. Babe, come go. I gotta check my friend. Nuh worry yuhself, mama. We invite yuh to the wedding, yeah? Yeah, yuh can come. 'Cause we have whole heap a food today. Yo, just forward. Forward over mi yard, man. I send a location to yuh. Yeah, Alia. Forward over. I waan see yuh. This is the life. Alright. Yeah, Tugga, mi send yuh dat, see dat location deh, follow it and come. Quick. Oh. This is the life. Watch out, I think a something did deh over here, yuh know, yuh see. Are yuh sure if a did my house, sister? A location weh mi get. Oh. Anyway, I call the I dem, tell the I dem seh, yuh know. Tell the I dem seh, what happen now? What happen? Yeah, man, mi get a piece a food, man. Wah gwaan now? Wah gwaan? Wah yuh a do yah? Wah yuh a do over yah? Beg yuh come, come beg yuh money, man. And dat yuh run come, come do, 'cause mi nuh know nothing bout money. Weh yuh seh a gwaan now? Mi see yuh lef a voice note pon mi phone. Alright, mi a wait fi one more somebody. Yeah, mi tell yuh wah a gwaan, yuh know? Yuh think mi have it to a bun too. Even night. Come in, man. Sit down, man. Sit down. Sit down. So now yuh nuh come fi beg out him man money weh man have down. A him call mi a much money, a money a talk about. A him call mi too. A million fi give mi. Give mi fi mi, mi go and call, yeah. Ask million. Mi start with Alia. Wah mi do? Yeah. Oh, yuh get Alia money first? Well, I want $3 million. 3 million. Relax, man. Relax, relax. Mi soon know that. Relax. Alia, yuh remember the day time mi hook yuh up on the rich man, that's all. But the rich man nah no money, yuh seh rich man, bro. Yuh remember seh this mi woman, not true? Yuh know seh. Are yuh sure a Kyla money, not true? Me? Mm-hmm. Mi nuh remember. Yuh see one. Mi a shot at mi, mi nuh remember. I give him, I give him money. Alright, make it pass, go and put yuh brain, so, Tugga. Yuh remember the first time yuh help mi, yuh a complain bout food and money, and mi tell yuh seh we a friends, yuh nuh really haffi look no money. Then yuh come back and yuh beg mi a money and mi give yuh. And mi deh down pon mi face. But when yuh come to mi, mi nuh have the money fi real. And beg yuh a $500. Yuh look pon mi and tell mi seh, "Bwoy, yuh cyaan do yuh last." Yuh wrong, youth, yuh wrong, man. Yuh think I did a friend? If yuh give mi youth, dem man a good youth, yuh know. Puppy. Good youth. No, a good youth, dem man. Puppy. Wrong, yuh know. Puppy. Yes, I know. Yuh remember one night, yeah, when mi see yuh count out some money and mi come. No, man, nuh go deh so, man. No, no, mi nuh tell yuh already seh nuh fi money dat, man. No, a likkle birdie tell mi seh, yuh woman dem care fi get the money and see yuh woman the next morning. A spend the money lavish. No, no, a different money dat mi get, man. The amount of money. No, man, yuh see the money deh? The money deh a somebody mi carry. The amount of money weh mi get, yuh know. Mi nuh know what to do with yuh. No, man, a next morning mi auntie call mi. Next morning mi auntie call mi, mi carry money, man. Can't go no none. So yuh call weh for? Just tell the I dem seh, mi thank unu fi mek mi motivate and rich when mi deh right yah. Yuh rich now? So a fi yuh house, sister? Yeah. A lie. I got a big friend. Mi can't come closer. Yo, mi no, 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 fix the collar, fix the collar, fix the collar good. Mi have mi maid, she soon come. Dat good, man. Dat good. And sake a yuh now, mi, my woman, a rich man. But fi mi pickney inna him belly. A fi yuh pickney? See, man, calculate and check up. I check him, I check him money, man, give mi, so mi a real friend, daddy. Oi. Hold on. Hold on. See di door yah. A check mi a check. Toga. All di Hennessy man a drink. So di door. Come on. A yuh nuh call fi drink none. So wah yuh seh, want 3 mil pon mi, bro? Yeah, man. Go and sell it. Go and sell it now, yeah, man. Yeah, yeah. No. Mi come over here, come help yuh work pon yuh house. Ah, see dat? I only want 10,000, nuh worry. 10,000, yuh have 1 million. That's a big deal. Come, nuh gwaan. No, gwaan, gwaan. Yuh nuh talk bout fi mi party. Yuh gwaan, 'cause yuh nuh front and yuh a front she have, so yuh get money more than yuh. Wah yuh a talk, wah yuh a seh? Yuh a front too, so yuh sit down. Yeah, man, I seh. Yeah, but long time yuh seh yuh want some, yuh know di way. Come on, man, no, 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 gwaan. Mi good. Yuh see mi money and mi love. Yuh see mi money and mi gyal. Yuh see mi money and mi life. Yuh see mi money and mi Mi tell yuh honest truth. Mi a yuh real friend, and yuh see, if mi did do nothing, offend yuh, mi sorry. $500 mi ask yuh for. Mi sorry. See, mi can give yuh $500. Mi nuh want it, Daddy. Daddy. $500. Daddy, look pon this, Daddy. A party, mi go support somebody party and buy di party. See it deh. 550, see it deh. Yeah, man, go on. Oi, oi, oi. How we a deh? Mi phone already come. Mi a yuh friend, man, yuh don't see mi. Come on, man, come. Think mi a friend yuh? We a friend, yuh know, but fi now, when di money done, di call mi. Yeah, man. Alright. Yuh must go back pon yuh face, yuh know. I bet yuh I'm sorry. When mi old, when mi old, when mi old, mi sorry. But nuh now. Di money weh mi have, mi a tell yuh, boy, cyaan do Money change people, and mi see it. Eh? Sufferation change people too. Thank yuh, Father. Yuh bless mi. Yuh reach di end a di movie yah, so give thanks. And I really appreciate you watching this movie to the end, and I hope you really understand the concept or the moral of the story. So I want you to continue to like, share and subscribe all the while. So go to Columbia TV, John Wood, PFS Films, Richard Brown Films. Everybody want to like, share and subscribe. So give thanks, love and support weh you guys are giving back to us. So remember, contact the number on screen if you want to donate to the channel or any other channel you want to reach out. If you want to reach out to Coloring Book TV, contact the number same way, and I will give you Coloring Book TV number. Give thanks.